Элчано бах, Ӏалайхиссалату вассалам: «إذا سمعتم النداء», молла кхойкхуш шайна хезча, бах Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, «فقولوا مثل ما يقول المؤذن». Оцу молла кхойкхуш верг вуй, цо олуш дерг алалаш бах. Масала, «الله أكبر، الله أكبر», элира цо диаза. Ахь цунна тӀаьхьара олу, цо санна диаза олу-кх: «الله أكبر». Юха цо элира: «أشهد أن لا إله إلا الله», элира шозза. Ахь цунна тӀаьхьара шозза олу. Юха «أشهد أن محمدا رسول الله», элира цо шозза, шозза ахь тӀаьхьара олу. Цо «حي على الصلاة» аьлча, «لا حول ولا قوة إلا بالله» олу ахь. Цо «حي على الفلاح» аьлча, иштта «لا حول ولا قوة إلا بالله» олу ахь. Юха цо «الله أكبر، الله أكبر» олу шозза, ахь цунна тӀаьхьара иштта олу. Юха тӀаьххьара цо «لا إله إلا الله» олу, ахь цунна тӀаьхьара иза олу. Иштта ала аьлла вайга Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Кхечу хьадисехь аьлла цо: цо аьлларг ала олуш, тӀаьххьара ахь «لا إله إلا الله» алахь, «من قلبه», даггара, хӀун хир ду? «دخل الجنة». Ялсамани чу гӀур ву бах Делан Элчано. Юха кхин цхьа хьадис а ду. «أشهد» ахь олучу заман чохь, хьайна лаахь цо ма-аллара ца олуш, хьан ала бакъо ю: «وأنا، وأنا». Цуьнан хӀун маьӀна ду аьлча, аса а тоьшалла до-кх ахь деш долу тоьшалла. ХӀун ду и? Дела ца хилар, вукху дан хьакъ волуш АллахӀ воцург, Мухьаммад цуьнан элча хилар, цуьнан лай хилар а. И боху маьӀна ду цуьнан. Иза вайна юкъахь гӀарадаьлла дац и, но иза Делан Элчан хьадисехь сецна ду. Веза хилла Дала Ша декъала дойла вай. Дуьнен чохь Дала декъала дойла вай, эхартахь Дала декъала дойла вай.